Estamos en tiempos de guerra y cada quien corre por su vida. Pero yo confío en los míos, en la lealtad que todos me han demostrado. ¿A dónde van sin guaruras? Álvaro Martínez. Está tan muerto como mi papá. No tenía por qué matar a la abuela, patrón. ¿A poco te enamoraste, pinche nalgas prietas traidoras? Míralo, Roscas. Tan viejo y tan ¿Cómo pudiste traicionarme por una vieja, cabrón? Usted mejor que nadie sabe lo que es capaz de ser un hombre cuando a una huerca le gusta. No te atrevas a comparar lo que siento yo por Sara a lo que tú pudiste sentir por esa puta. No, no lo comparo, patrón. Porque Berta a mí no me mató ningún hijo. En cambio, la huerca de acero asesinó a mi hijo Tiburón y a su hijo Álvaro. José Ángel, Begoña, déjate de y bájate. Ustedes no van para ninguna parte. arráncate, por favor. Ya no puedo estar un minuto en esta casa. Tengo miedo, tengo mucho miedo. Mira, Bego, tú sabes que yo nunca te lastimaría, pero nos tenemos que ir. ¡Ya baja el arma! ¡Cállate, pin traidor! Después de todo lo que mi familia ha hecho por ti, me traicionas de esta manera. Begoña, eres mi mujer. Tú dijiste que íbamos a estar juntos para siempre. Eso yo me lo tomo en serio. Así que, por favor, bájate de la camioneta. ¿Dónde está el seguro? ¡Que no! Bego, por favor. ¡Que no, Salvador! ¡Que no! ¡Que entiende que ya no quiero estar en esta casa! ¡Tengo miedo! ¡Tengo mucho miedo! Están matando a todos y entiende que ya no te quiero. Pero, Bego, no sabes lo que estás diciendo. Claro que me quieres. Pero estás nerviosa, tienes miedo. Y eso yo lo entiendo, pero yo estoy dispuesto a hacer lo que sea por ti. ¡No la oíste, chava! ¡Que no quiero estar contigo! ¡No te quiero! ¡Cállate, cabrón! ¡Te vas a matar, Salvador! ¡Párate, Pepito! ¡Baja el arma! ¡Párate! Te lo juro, te desconozco como hermano, cabrón. ¡No me hagas meterte un ¡Salvador, plomazo! ya! ¡Párate, cabrón! ¡No! ¡Que te pares! Cállate, Amaro, no te me iguales. No uses tu boca de cebolla para nombrar a mi hijo tu ahijado, cabrón. Eres un perro traicionero. Soy un perro que ha entregado todo para servir al amo equivocado. ¿Eh? ¡Insúlteme! Deme una madriza si quiere. ¡Márqueme! ¡Márqueme otra vez! ¡Ándele! Pero su castigo siempre será peor que el mío. Porque usted, aunque lo niegue, sigue enamorado del asesino de su hijo. Y ese tormento lo va a perseguir hasta el día que lo maten. Sara es mi peor enemiga. Mi sentencia de muerte. También es una reina. Nadie puede negarlo. Pero en cambio esta perra siempre fue una perdedora, envidiosa, acomplejada. Se acercó a ti porque hasta el perro que tiene lana lo llaman don perro. Ella fue una segundona, así como tú, porque eso es lo que siempre ha sido. El segundón, el invisible. No importa cuánta lana te hice ganar, cabrón. Sigue siendo un pinche naco. Más eres un monito vestido de seda. Eres desechable, indio. Ya estuvo. Vale. Acabemos con esto. Este indio desechable ya no aguanta más. ¡Órale! ¡Dale! Si Pedro Juárez encontró esa casa de seguridad que supuestamente estaba blindada, también puede encontrarnos aquí. Hay que sacar a Begoña lo antes posible, Manuel. Es obvio que fue ella quien le dio nuestra ubicación a su padre. Sara, la pelada ni teléfono tiene. Acordate que raqueteamos a todo el mundo, lo revisamos. Pues sí, a pesar de eso, no solo nos encontró el Teca, sino el ex procurador de Jalisco. Lo de Begoña es grave, Manuel. Es un peligro para todos. No solo por ser hija de quien es, sino por su adicción a las drogas. Robó mole del depósito y está viva de puro milagro. Me aterra que Salvador vaya a recaer por su culpa. Está ciego por ella. Mami, vení, mira, la película es la siguiente. Chavita se enamoró
Se nos creció el enano y vos tenés que aceptarlo. No puedes luchar contra eso. Y aunque te espante nomás pensarlo, vos sabes que no puedes protegerlo toda la vida. Ni de sí mismo, ni de nuestros enemigos. Así es la vuelta. Te querías escapar con mi vieja porque sigues enamorado de ella, ¿verdad, cap? Ya suéltate, Salvador. Begoña no quiere estar contigo, suéltate. ¡Ni madres! ¿Se siguen acostando a mis espaldas? ¡Ya! ¡Díganme! ¡Salvador, nos vamos a matar los tres! ¡Párate, te juro, te disparo, ¡Que Pepito! no dispares! Te lo advertí, te lo advertí, te lo advertí, Salvador, te lo advertí. Lo matamos. José Ángel, matamos a Salvador. Ya, Casio. Dejémonos de babosadas que ni tú y ni yo somos tan jóvenes. ¿Tú? Ahora sí que me llevas la ching... Ahora resulta que ya no soy patrón y me tratas de tú, cabrón. ¿Eh? ¿Qué te fumaste, cabrón? Un tabaco de esos de hojas venenosas de los que se fuma tu vieja. Fue Rosa la que te dijo dónde encontrarme, ¿verdad? ¿Cómo es que adivinas? Rosa. Algo regacho de estar pasando ya adentro para que haya habido un disparo. Desde que Oteca decidió cortarle la cabeza a Quintanilla, todo se está yendo a la fregada, chamuco. En este negocio ya no se trata de merca, sino de sangre. Pues haz lo que tienes que hacer. ¿Qué crees, que le tengo miedo a la calaca? No. Ella y yo somos cuatachones, ¿eh? Hemos vivido demasiadas cosas juntos. ¡Órale! Te confundas, Amaro. Sobreviviste cuando Sara te quiso matar. Pero yo no me voy de aquí hasta que te quedes sin sangre en el cuerpo, cabrón. ¡Sábule, pues! ¿Qué? ¿Te cobardaste ya? ¿Te da miedo matar al que tantas veces te salvó la vida, eh? Bájale, cabrón. Estás comiendo la urna. Déjalo, Roscas, déjalo. Yo entiendo la bronca de este culo. Porque con una cara de monstruo como la tuya, hay que pagar para que una vieja te abra las patas. La Berta tampoco lo hizo gratis, ¿A poco creías las mentiras que ella te inventaba para que la ayudaras? Porque a mí me dijo varias veces que le dabas asco. ¿Y sabes cuándo me lo decía? Mientras me la cogía. Pues no más plática. ¿Eh? Prefiero encontrarme con la calaca de una vez que seguir oyendo palabras de un capo que fue rey y que ya ni a güey llega. ¿Cómo me llamaste? Patrón, déjelo, el indio está enfermo. Esta vieja lo cambió. Era una bruja, la vieja de la chingada. Güey, es un héroe, eres patrón. Ya nadie te respeta como antes. Porque aunque hayamos matado a Quintanilla, todo el mundo sabe que el cártel de Tijuana no es ni la sombra de lo que fue. La señora Cero ganó. ¿Acaso esa es la mera neta? Híncate, porque te vas a despedir de rodillas. Arrodíllate vivo porque si no te arrodillo muerto, cabrón. Y no me mires. No quiero verte la cara de cerdo cuando se te salgan las tripas por la boca. Pues vas a tener que verme a los ojos, Acacio. Hasta cuando nos reencontremos en el infierno. Tenemos demasiada historia juntos, Don Teca. ¿Qué está pasando? Chancho, chamuco. Llegaron en el momento justo para que sean testigos de cómo se muere un pinche traidor. Pero no sé qué me pasó, mija. A mí se me evaporó la sangre cuando lo tuve enfrente. Y es que no fui yo. Fue este pinche odio en cab que me cargo adentro, que no me deja ni respirar a veces. Dios mío, Eric. Es que tú no entiendes. Matar al hijo de un capo es imperdonable. Ningún cártel se va a atrever. ¡Cárteles de la p! Aquí no hay ley, no hay honor, no hay código, no hay ni madres. A mí me han dejado 3 veces huérfano, Josefina. Me mataron a mi chamaquito también. Y era hora de que alguien pusiera a sufrir al Teca como yo he sufrido desde morrito por su culpa. Tú no sabes lo que yo hubiera dado por estar ahí cuando el Teca abrió esa cajita y vio la cabeza de su hijo. ¿Qué estás diciendo? Le cortaste la cabeza. No lo puedo creer. ¿Qué no puedes creer? Lo que es igual no es trampa, mija. Ojo por ojo, diente por diente. Pues así lo dice la Biblia, ¿no? Y hoy el gallo Quintanilla López le cobró al Teca Martínez todo el que le debía. Y así va a ser, mija.
Sangre. Herida por herida. Cabeza por cabeza. Hasta que muera el último Martínez. O el último Quintanilla. Jefe, espérese, hombre. El lindo es de los nuestros. Siempre ha sido todo dar. ¡Cállate el pinche hocico! Ya no. Ahora van a ser testigos de que aquí el Teca Martínez no se anda con mamá cuando se le traiciona. Cuando cuente hasta 3, todos disparan conmigo. ¿Estamos? ¡Estamos! 1, 2. Señor, el indio es bien buena ley. No podemos permitir que nos lo mate. Mira nada más cuántos huecas. ¡Rebelión en el rancho! Todos mis hombres vueltos en mi contra. Justo el día en que mataron a mi hijo. ¡Hijo de la ching... Pero les voy a arrancar los huevos a todos. A todos. Vida mal parida. Yo no le quería hacer nada a Begoña, pero nos estaba apuntando con una pistola y nos podía matar en cualquier momento. No puede ser. Si lo matamos, si está muerta, la señora Cero va a venir a matarnos a nosotros. Voy a ver cómo está. No, espérate un momento. Yo voy, espérate. Chava, decime que estás bien. Chava, por favor. ¿Está bien, Bego? Pide ayuda, por favor. Sí. Claro que estoy vivo, estúpido. Pero no necesitaba que trabajaras en mi camioneta. Por favor, si vas a responder por tratarte de robar a mi vieja. ¿Quién te crees? ¡Ya, Salvador! ¡José Ángel, dejen de pelearse! ¡Ya, se van a matar! ¡Salvador! Lo de Salvador y Begoña no es un problema de romance adolescente. Y sí, soy una madre celosa. No, la verdad se trata de un problema de seguridad y lo sabes. Ey, mami, vení, tu susto con ese par de culitos más grande del que puedas tener con el Teca, la PGR, la DEA, todos juntos. Porque a esos enemigos te lo sabes de memoria. Pero era tu pelado ahí suspirando por una hembrita y dispuesto a todo. Es nuevo para vos, ¿sí o qué? Eso te tiene el alma partida. O no te lo imaginas diciéndote que se va de la casa para siempre, ¿sí o qué? Mira, Begoña no es cualquier niña. Es una chamaca llena de conflictos. Mamacita, que tiene vení. A mí no me puedes mentir. Si vos estás esperando que tu pelado te traiga la nuera perfecta para ir a misa los domingos, te vas a caer de la nube, mami. Perdóname, postre, pero esta película nunca hay finales felices. Salvador se enamoró de quien quiso y de quien pudo. Y vos tenés que aceptarlo. Entre más lo pelees, más van cu... ¿Oíste? Si esa niña le hace algo a mi hijo, te juro... La quiero fuera de mi casa y lejos de Salvador. Perdón, pero no me voy a quedar tranquila pensando que mi hijo pueda caer preso o muerto por una sobredosis. O en manos del Teca Martínez. ¿Qué pensabas, estúpido? ¿Qué les pasa? ¡Salvador! ¡Salvador! ¿Qué les pasa? ¡De acuerdo! ¡Que Begoña fue mía primero! ¿Quién engañó a quién? ¿Ah? ¿Quién? Estúpido. A ver, Salvador, tranquilo, que yo le supliqué a José Ángel que me sacara de esa casa, por No voy favor, a dejar ya. que te vayas con este... ¡Para, Salvador! ¡Ya! ¡Ya, Salvador! Nunca pensé que estaba rodeado de puros traidores. Son Por eso son guaruras y no capos. Y nunca lo van a hacer. Peones Pero esto que están haciendo es un suicidio, ¿eh? Traidores cool. Lo siento, Casio. Esto es lo que hay. Chambuco y Bechoncho son mis hombres ahora. No, y hoy mató a 3 de los nuestros, del Mayate también. Nomás por gusto. Como si tuviéramos la culpa de la muerte del joven Álvaro. Ya cállate, feto diabólico. El milagro estamos vivos nosotros. ¿Ya ves? Yo me gané esta lealtad a pulso. Y con buenas acciones. Nunca los humillé, ni los amenacé con insultos y con balas. Y lo que me faltaba. Santo Indio de Atocha de la Divina Trinidad. Disculpe que no me persine, pero es que estoy amarrado.
Lo amordazamos, patrón. ¡No te atrevas, cabrón! Grita todo lo que puedas, Acacio. A lo mejor así te sacas la bronca que traes. Aunque para ti no creo que haya cura. Demasiado olerte tu propia merca te fritó los sesos. Este alzamiento revolucionario de gandallas no te va a durar ni una nochecita, Marito. Mañana te vas a tener que mudar a Saturno, cabrón. Todos me van a rogar que los mate rápido, cabrón. Ni sus madrecitas se van a salvar de tanto dolor. Si yo soy huérfano, Tecatito. Ay, cómo peto. No me das ni pizca de miedo, fíjate. Ahora que te veo así, me doy cuenta de lo que siempre fuiste. Un plebito enfermo que se enamoró de la más bonita del palenque. Sí, esa, la que nunca quiso bailar contigo. Primero, porque eras un donaire. Pero tampoco cuando tuviste la lana, ni cuando empezaste a repartir la sangre de su familia. Tú, Acacio, siempre vas a ser el Teca. Ya ni eres el don. Nunca te lo ganaste. Al final, fuiste el perdedor de esta historia. Póngale la mordaza, como de que no. Póngala, abre la boca. Ándale. Y ahí te dejo tu mari. Mira que ponerla doradita. Sí. Qué mari. Nos vemos en el infierno, güera. Vámonos. Trae todo, órale, vamos. Mira. La señora de acero